alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muazzaz samiin, báiyain, bóinain, ekkán bicí cúndor kissá fúno. Furana kissá, Rosulor zomanar maze óiye de kissá. Uwais al-Qarani, ibá Rosul sallallahu alaihi wasallam ore iman ainné de uggwá manúic. Boro abed accíl, Yomanor manúic. E manúic ibá bicí zahed accíl. Rosul sallallahu alaihi wasallam ore iman ainné, Rosulor hayator maze sallallahu alaihi wasallam ulamaye keram ókkole zikir gorer. Lekin Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiyóre Rosul loi mulakat ói no fare de, ibáttu uggwá maa accíl, bura maa, ibár hédmot goittó. Ibáre eriyaré duror maze Allar nobir hañsé aái no fare de. Beca beci maa bafor hédmot goittó de manúic. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam ibár kissá sahabaye keram ókkolore zanai diyé, hás gorí Umar bin Khattab radiyallahu anhure boyan goijjé. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, "Ya'tikum Uwais," hoóde Uwais, hoóde Uwais bin Amir, Yomanor uggwá dhair fuañra aibó ítara, hojor maze aiyé de ruwa. Toi íbattún de asé ekkán ki asé, íbattú biyaram óil, dola biyaram, zin boros koriya, kurus biyaram hoóde ín óil. Te gom ói giyé goi, íbar Allattún magitó, dua goittó, bála ói giyé goi, ekkíni gorí ekkán gura mikká gorí accíl bóle, uggwá foicár ettór. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame boyan gorédde, íbattú uggwá maa accíl. E maa uwar bicí hédmot goittó íbaye. Maar hédmot zoriya, íba mumin banda, eddur mortaba maze Allaye íbare foóñsaiyé de, íbaye honókkan cizor uore kosom goille Allaye yián fura goittó. Allah fura goittó, eto uggwá boro, eto boro uggwá manúic banai félaiye Allaye íbare. Maa bafor hédmot zoriya manúicor mortaba bicí boro ói zagói. Allar hañsé mokbul ói zagói. Allattún honókkan sual goille Allah de. Te Umar bin Khattab radiyallahu anhu tarare boyan gorédde, tuáñra zodi manúic íbare lot faiyé de óile, tuáñra íbattún, íbare hoiba de, añára ekká dua goró fán hoiba. Onoralla dua goittó hoiba, Allaye íbar duare kobul goré. Mustajabud da'wa. Ikhwani fillah, hoto boro mortaba wala uggwá manúic boinné. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyattún furai giyé goi, Umar bin Khattab radiyallahu anhu zamana aiccé. Umar bin Khattab radiyallahu anhu íbare tuwai tuwai tákito. Endilla uggwá dhai Yamanottú aibó, lot faile íbattún dua tolob goríbo. Yián tuwai tuwai tákito. Subhanallah. E Umar bin Khattab radiyallahu anhu lot faiyé íbare. Hojor ettór maze lot faiyé. Lot faiyé íbattú fusár goijjé, endilla endilla. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hóbor diyé de yián íbare zanaiyé. Zananor fore Umar bin Khattab radiyallahu anhu íbattún dua tolob goijjé. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallam ze hóbor, ze kissá íbar hoibó, yián beggún zanai donor fore to dua tolob goijjé de, subhanallah. Ikhwani fillah. Sóna, maa bafor hédmot zoriya Allah tabaraka wa taala íbar uggwá hottór uggwá mortaba diyé, hottór ekkán mortaba diyé. Yar baade manúic zettór maze nizore nize cúño mone goríbo, nizor bútore kibir no tákibo, nizor bútore borai no tákibo. Manúic íne hás gorí arek zonor faida gorí fare. Maa bafor hédmot goron yián cúño de no, maa bafor hédmot goille boro de. Maa bafor hotá manile cúño de no, beizzoti de no, izzot wala de. Maa bafore hábaile lobaile cúño de no, manúic íba boro de. Maa bafore hábaile lobaile mal doulot kome de no, mal doulot aró beci bare de. Maa bafore de tuma tumi, maa bafor muúntu de tuma uggwá gura nunu boni tákiba, gura uggwá cúño bacca boni tákiba. Tuáñr zubanottú maa bafor dilor maze duk fa de héen hotá no nilibó. Tuáñre Allaye muúmikká fuain cáin bou beti endilla dibo de, ziíne tuáñr hotá hámica mane. Tuáñr hotá hámica mane, maa bafottú bicí gom lage de, fuain cáindor hotá, fuain cáindor foicá hori no faileyó, fuain cáindor háñci mukká hotá hoó de yián. Maa bafe hoó de hotá yián fúne de yián. Maa bafor muúntu uggwá gura nunu boni táke de yián. Fuain zeto boro óibo goi, zettór dhoóñr óibo goi, maa bafor muúntu de gura futuinna, gura uggwá futuinna, gura uggwá nunu. E maa bafor muúntu gaddari goron, bolda hon, uzan cuzan maton, yián tuñí borai buijjó né? Yián tuñí izzot buijjó né? Yián tuñí de asé salaki buijjó né? Tuáñr halaki yián. Tuáñr halaki. Tuñí maa bafor hédmot gorí boni faijjó de óile, Allah tuáñr dua kobul goríbo, mustajabud da'wa boni fariba. Tuñí maa bafor hédmot goijjó né, maa bafor muúntu cúño boni táikko né, tuñí uggwá dhoóñr bála maincór bútore ói fariba. Tuñí uggwá bála maincór bútore, Allaye tuáñre dhoóñr uggwá bála maincór bútore cumar goríbo. Maa bafor hédmot gorí faijjó. maa bafor hotá fúni faijjó, maa bafor uore sobor gorí faijjó de óile, tuáñr mustakbal cúndor óibo, tuáñr halot tuáñgorí óibo, tuáñr góror maze cánti aibó, tuáñr umoror maze borkot óibo, Allar uggwá mokbul banda boni faribá. Maincór muúntu tuáñr izzot tákibo, tuáñr ekkán tarik bonibo, tuáñr fuain sáindore Allaye tuáñr hédmot goríbolla toufik dibo. Adoror báiyain, bóinain, saiyó maa bafor naformani goríyaré Allar rozamondi hárai felaibá. Maa baforé razi rakí faijjó de óile hédmot goríyaré Allar rozamondi faibá. Zettót maze maa bafor naformani goríba, yián Allar sarahatan mukhalifi. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allaye maa bafor hédmot yián añárar uore foroz goijjé, maa baforé uf no hoito hoiyé, maa bafor sukore lal gorí no saito hoiyé, maa baforé no jojjoraito hoiyé, maa bafor muúntu dhoóñr hotá no hoito hoiyé. Ó báiyain, maa bafor muúntu hána háite bóli dua, hána aste aste há. Maa baforé ziyán ziyán moza asé, yián yián tuli de. Kiyólla? Maa bafe tuáñre gura tákite ziyán ziyán moza asé, ziyán ziyán sabai faro, ziyán háite mone hoó, yián tuáñre hábail de no né. Maa bafe honódin tuáñre mahrum goijjé né gura tákite? Kulot kañdot loiyé, tuñí duk fo de yián maa bafe tuáñre duk faito no de. Maa bafe tuáñr gaa maze suma no de de zaga asé né? Maa bafe tuáñre no hába de ciz asé né? Tuñí ziyán arzu goijjíla no de de ciz asé né? Maa bafe tuáñre loiyaré hodún cók goijjé, hodún arzu goijjé, tuñí uggwá dhoóñr óiba, alem óiba, mastor óiba, dhaktor óiba, pailot óiba, muhandis óiba, injiniyar óiba, maa